Адӕмӕн сӕ рӕсугъд уӕттӕ хъармӕй, райдзастӕй лӕууынц, махӕн та нӕ сывӕллӕттӕ. Уӕвгӕ, Къоста лӕгӕтты кой кодта, фӕлӕ ма абоны дуджы ахӕм ног цӕрӕн хӕдзӕртт ном цӕрӕн хӕдзӕрттыл сбаддзӕн, уый ӕнхъӕл нӕ уыдыстӕм. Бауырнӕт уӕ, разындис ма дзы. Зӕгъӕм, Дзусы-фырты номыл уынджы ӕвдӕм номыры фӕндзӕм корпус. Гыццыл ма хъӕуы ӕмӕ ныккӕлдзӕн. Адӕмӕн дзы цӕрын тӕссаг у. Уый фӕдыл иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ бахастой сӕ хъаст нӕ горӕты администрацимӕ. Куырдтой, цӕмӕй сын сӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕной. Уӕлӕуыл зындоны тыххӕй нӕ уацхӕсджыты ӕрмӕг. Уымӕллад, хъуына, уаты сӕркӕлдтытӕ, пъолтӕ та раст сасиры хуызӕн хуынчъытӕ, чысыл уат, дыууӕ адӕймаджы дӕр дзы тыххӕй цӕуынц, фӕлӕ дзы лыггӕнинаг фарстатӕ та фагӕй фылдӕр. Тедеты Жаннӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй хӕдзар фыццӕгты дӕр хуыздӕр уавӕры нӕ уыд. Азӕй-азмӕ та фыддӕрӕй-фыддӕр кодта. Электрон тыхы телтӕ алырдыгӕйты разӕбул сты, ныццӕхӕр кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ хӕдзары цӕрджытӕ зынгсирвӕзтӕй тӕрсынц, сӕ цӕрӕн хӕдзар дӕр баивиккой, фӕлӕ. Никӕй ницы хъӕуы. Мӕ иунӕгӕй стох кӕнынмӕ ма кӕдмӕ тох кӕндзынӕ? Куы мын авӕй уаид, уӕд сысти ма сӕм, фӕлӕ кӕдӕм ацӕуын? Уым нӕй мӕн бынат, кӕдӕм ацӕуын? Ӕппӕты фылдӕр хъизӕмӕрттӕ ӕййафынц фӕндзӕм уӕладзыджы цӕрджытӕ. Къӕвдаты рӕстӕг уынджы уай ӕви фатеры уӕлдай нӕ вӕййы, дыууӕ раны дӕр дон цыхцырӕгӕй кӕлы. Уӕтты, бахизӕнты, рӕсугъд пъолӕмбӕрзӕнты бӕсты тастӕ ӕмӕ ведратӕ. Афтӕмӕй хӕдзары сӕр ӕмӕ къултӕ дӕр бынтон заууатмӕ ӕрцыдысты, гыццылгай згъӕлынц. Нӕ рудзгуытыл нын ӕвгтӕ дӕр не вӕрынц, уыдон та их ӕмӕ тыхджын дымгӕтӕй ӕппындӕр нал бӕззынц. Уӕлдай хъизӕмӕрттӕ цӕрджытӕн ӕвзарын кӕны сӕ пъадвалы уавӕр. Цъыф къӕвдайы донимӕ куы схӕццӕ вӕййы, уӕд дзы тӕфӕй сулӕфӕнтӕ дӕр нӕ вӕййы. Адӕм сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕрды уӕлдай удисӕнмӕ рцӕуынц. Уымӕлы къогъотӕ бонцухӕй къуыртытӕ уадзынц. Ӕрвылӕхсӕв тугцъирты ӕфсӕдтӕ цуан ракӕнынц цардвӕлмӕст адӕмыл. Кӕд, дам, цӕфӕй нӕ мӕлыс, уӕд дын уый та рӕхуыст, зӕгъгӕ. Сколько раз дом управления тоже... Цӕрӕнуӕттӕн разамынддӕттӕг компанитӕм дӕр фӕдзырдтам. Ӕрбацыдысты, цыдӕртӕ гӕзӕмӕ акуыстой, фӕлӕ уӕддӕр уавӕр нӕ ивы. Раздӕрау у цъыф йӕ тӕфӕй мары. Уымӕл иууылдӕр ардыгӕй цӕуы. Бӕстыхӕйттаг бакастӕй дӕр зӕрдӕ нӕ райы. Бирӕты хӕдзӕрттӕ кӕд рӕсугъд ахорӕнтӕй ӕмӕ аивгӕнӕн мадзӕлттӕй фӕлыст сты, уӕд ацы хӕдзар та зыхъхъыртӕй хъӕздыг у. Хӕдзары сӕрӕй агуыридуртӕ радыгай хауынц. Ныййарджытӕ тӕрсынц сӕ сывӕллӕттӕ фыдбылызы куы бахауой, уымӕй. Администрацимӕ дӕр сӕ хъаст бахастой, ракуырдтой сӕ ӕххуыс. Уыдон сын зӕрдӕ бавӕрдтой, фӕлӕ ныр дӕр ма ницы. Цӕрӕнуӕтты разамынды компани та уӕвгӕ дӕр йӕхи атигъ кодта. Адӕм, дам, ӕхца нӕ фидынц ӕмӕ уый тыххӕй. Хъуамӕ алчидӕр йӕ хӕдзар дара. Закъонтӕ дӕр афтӕ сӕвӕрдтой сты, хъуамӕ цӕрджытӕ сӕ хӕдзӕрттӕ, многоквартирныйтӕ дӕр хъуамӕ сӕхӕдӕг дарой. Куыд ӕй кӕндзысты, сӕхӕдӕг хъуамӕ бамбарой ӕмӕ куыд сӕ фӕнды, афтӕ бакӕной. Управляющий компани уый иу способ у. Иннӕ способ ТСЖ, иннӕ способ непосредственное управление. Ма Иннӕ дӕр способ ис. Кӕд нӕ дӕ фӕнды фидын, уӕд дӕхӕдӕг бакӕ. Адӕм куыд зӕгъынц, афтӕмӕй цӕрӕнуӕтты разамынды компанийыл цыппар азы йеддӕмӕ нӕ цӕуы, цӕрджытӕн та сӕ фылдӕр ацы хӕдзар дзӕвгар фылдӕр цӕры. Уӕдӕй абонмӕ бӕстыхай иунӕг хатт дӕр цалцӕггонд нӕма уыд, кӕд ӕмӕ адӕм раздӕр фыстой, уӕддӕр. Се хца цы фесты, уый бӕрӕг дӕр нал ис. Уӕвгӕ та сӕ уый мӕт дӕр нал ис, ӕрмӕст ма сӕ царды уавӕртӕ куы фӕрогдӕр уаиккой, сӕ хуыздӕр куывд уый. Гӕззаты Зӕринӕ, Джиголаты Каринӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.